Ladies and gentlemen, welcome to Dennis Tan Memorial Challenge Victory Ceremony in the Pairs category. Ханымдар мен мырзалар, жұптар арасындағы жеңімпаз бен жүлдегерлерді марапаттау рәсімін бастаймыз. Third and winners of the bronze medal from Spain. Үшінші орынды иеленген Испания атынан Дарота Регина Бродо Педро Бетегон. Second and winners of the silver medal from Spain. Екінші орынды иеленген Испания атынан Лаура Баркуэро Тон Консул. First and winners of the gold medal in the pairs category from Russia. Жеңімпаз атағын иеленген Ресей атынан Лина Кудрявцева Илья Спиридонов. The awards are held by the head of Almaty Sports Management. Марапаттау рәсімін жүргізеді Алматы қаласының спорт жетекшісі Байсейітов Рүстем. Рефери Святослав Бабенко.
The technical controller. Техникалық бақылаушы Игорь Прокоп. The athletes are awarded with medals and flowers. Спортшылар медаль мен гүлдермен марапатталады. Ladies and gentlemen, raise for the anthem of Russia. Құрметті көрермендер, жеңімпаздардың құрметіне Ресей Федерациясының әнұраны.